Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo kawan-kawan semua. Hari ini kita coba mancing lagi ya. Seperti biasa kita mancing pakai joran tege. Untuk spot ini ada di depan kita. Cuman airnya agak penuh gara-gara habis hujan tadi malam ya. Ya semoga lah ada hasilnya. Coba aja. Bismillah. Banjir. Kita coba yang kita mancing di sini ya, banjir-banjiran. Ada nggak hasilnya? Allah jang. Ikan ini pula lagi yang makan nih. Truk pertamanya. Allah jang. Ini lagi coy. Astagfirullah. Oke, kita lanjut. Bismillah, yuk makan lagi. Astaga. Astagfirullah. Ini lagi, cok.
Kenanya lain lagi ha, di mata boy. Besar kali ya. Dimakan boy. Alah, sembunyi sana pelampungnya lagi. Nah, terus